I'm so lonely, broken angel. হ্যালো গাইস, কেমন আছো তোমরা সবাই? আশা করি অনেক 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 ভালো আছো। আর আজকে আমি চলে এসেছি একটা আনবক্সিং ভিডিও নিয়ে। এরপরেও একটা সারপ্রাইজ আছে, সেটা তোমরা দেখতে পাবে ভিডিওর লাস্টে। তো আগে আমরা আনবক্সিংটা করে নিই। কি বন্ধুরা, ভেতরে কি আছে বলে মনে হচ্ছে? যাই হোক, ছোটোখাটো একটা জিনিস আছে, বেশি বড় না। For me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. তো গাইস, তোমরা হয়তো বুঝতে পেরেই গেছো এটা কি। তো চলো আনবক্সিংটা করে ফেলা যাক। তো গাইস, এটা হচ্ছে একটা ব্লুটুথ সেলফি স্টিক, যেটা আমি অর্ডার দিয়েছিলাম 5 দিন আগে। তো আজকে এলো হঠাৎ করে। তো চলো দেখা যাক কেমন এসেছে। ভাঙা টাঙা আসেনি তো? আমার কপালে শুধু ওই আসে, শুধু ভাঙা, শুধু ভাঙা। তো চলো দেখা যাক। এ মা, পড়ে গেল। Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be. তো গাইস, এটা কেনার হচ্ছে একটাই উদ্দেশ্য, যখন বাইরে যাব একটু ভিডিও টিডিও করব, ব্লগ টক করব। তো একটু বড়লোকি দেখানোর জন্য, আর কিছুই না। আচ্ছা, feelings I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got. তো গাইস, এটা হচ্ছে ব্লুটুথ ডিভাইস। এ কি চলছে না কেন? এই মা, এ কি? হ্যাঁ, এবার চলেছে। না জানলে যা হয় ওই আর কি। তো চলো বাকিটা দেখা যাক কেমন কোয়ালিটি। মোটামুটি ভালোই লাগছে। ইউজফুল হবে কিনা জানি না। এখানে রিমোটটা সেট করা হয়। Reason if they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me. বলে তো একদম পারফেক্ট, কমফোর্টেবল লাগছে, হাতে একদম ঠিকঠাক। Even I could take this crowd from seeing to believe. এটা একটু স্টিকের মতো, একটু ছাতার মতো আর কি, দেখতে পাচ্ছ তোমরা। So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in. আর এখানে আছে মোবাইল হোল্ডার, মোবাইলটা এখানে সেট করা যাবে। আর এটার একদম সুন্দর জিনিস যেটা হচ্ছে, সেটা হচ্ছে এইটার 3টে ট্যাং আছে। ট্যাং মানে পা, মানে চলার জন্য না, এটা স্ট্যান্ড, দাঁড়ানোর জন্য। এই যে দাঁড়াবে, কি সুন্দর দাঁড়াচ্ছে। Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight. কি শুধু আমার সাথেই হয় এইসব। এইবার দাঁড়িয়েছে গাইস, দেখো কত সুন্দর লাগছে। এটা একদম গুড। তো নেক্সট। তো গাইস, সারপ্রাইজটা দেখতে থাকো তোমরা। এখানে সারপ্রাইজ বলতে গেলে, আমরা এখানে যাচ্ছি মার্কেটে। সামনে বাবা আছে, বাবার পেছনে বসে আছি বাইকে। তো মাকে একটা সারপ্রাইজ দেবো। এই যে তোমরা দেখতে পাচ্ছ, এই একটা মার জন্য সারপ্রাইজ দেবো। তো এখানে মাসিদের সাথে দেখা হয়ে গেল হঠাৎ করে। আরে দাদু, অত তাকাতাকি কি আছে, সামনে তাকাও। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take. তো গাইস, মায়ের জন্য সেলাই মেশিনটা And I'ma take what's mine. তো টোটোতে আমরা তুলে নিলাম, আমিও বসে পড়লাম। Believing got a taste
cold blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts feeling. I don't base my তো গাইস, এটা হচ্ছে আমাদের আশ্রম। একটা ভালো জিনিস মিস করেছি, তোমাদেরকে দেখাতে পারিনি। তো যাই হোক, এইটা হচ্ছে আমাদের আশ্রম, এইটা হচ্ছে কন্যাশ্রী পার্ক, দেখতে পাচ্ছ। forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up, got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. তো গাইস, টোটোতে বসে আমার কোমর টোমর ভেঙে একদম কুচি কুচি হয়ে গেছে। Lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up, got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up, got too little time, I'ma live up. Head down, push forward. तो गाइस, ये है अपुन का इलाका। Cause I'ma live life. अपुन का इलाका कैसा लगा आप लोगों को? मैं नहीं बताऊंगा। Got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. তো গাইস, আমরা বাড়ি চলে এসেছি। বাড়ি এসেই মা একদম দেখে অনেক হ্যাপি। তো ভিডিওটা আজকের মতো এখানে শেষ করছি। ভালো লাগলে লাইক, কমেন্ট, সাবস্ক্রাইব করে দিও। I'm so lonely, broken